Cem Karaca askerken diyor, Kayseri'de galiba. Böyle Batı müziğiyle falan ilgileniyor. Bakırköy çocuğu. Anadolu'ya belki çok az gitmiş. Abi diyor bir türkü söyledi ama böyle yüreğim, ciğerim yerinden söküldü. O sıcaklığı ilk defa hissediyor belki. Anadolu'da öyle bir şey var, kendi kültürümüz diye söylemiyorum. Yani sonuçta ben içine doğduğum kültürün bir ürünüyüm. İnsan oluşan bir varlık, sosyal bir varlık. O yüzden toprağına benziyor, suyuna benziyor, ninesinin ezgisine benziyor. 7 yaşına kadar bence mesela zaten kişiliğiniz büyük oranda tamamlanıyor. Belli bir yerde aslında aileniz sizi heves ediyorsunuz. Köyde başladı benim resim serüvenim. İşte İstanbul'a gelip Güzel Sanatlar Lisesi'ne falan girmem bana bir tek resim yapmayı değil, arkasındaki derinliğini hissettirdi. Bir sürü ressam tanıyorsun, akımlar, dönemler, neyin resimlerini yapmışlar, niye yapmışlar. Onları görünce böyle korkuyorsun da bir. Yani basit bulduğum bir alan böyle koskoca bir tarihten oluşan, bir tarihçisi olan bir alan. O akımları, mesela şöyle bir şeye denk geliyorsun. İnsan nasıl düşünüyorsa felsefik anlamda resmi de ona göre paralel gelişiyor. Mesela hiç felsefe olmayan yerlerde ülkelere bakın resmi de yok. Heykeli de yok. İnsan şöyle bir varlık değil herhalde. Bu kadar düşünce ürettiğine göre yiyen, işte üreyen, bunu başka canlılar da yapıyor. Biz bir de mana gibi bir derdimiz var. Yani hayata anlam vermek durumundasın ya da bunları anlamak zorundasın. Birileri belki anlam yarattı, onu da anlamayabilirsin yani. Ya da evreni anlamayabilirsin. Yaşadığın çağı anlamayabilirsin. Bunun üzerinden de işte sanatla iyi ki bulaşmışım da bunları düşünme şansım var diyebiliyorum. Hem çok zavallı, ıssız, basit bir canlı hem de çok üst derecede düşünce üreten bir canlı. Mesela düşünceye siz şey vuramazsınız değil mi? Hani ne derler? Pranga. O insan o düşünecek yani. Dışarı vururken de bunu kapatsanız da alanlarını bir şekilde bir tane film vardı ya, kanıyla yazıyor. Kağıt kalem vermiyorlar adama. Çiviyle kazıyor hapishaneye. Bir şey yapıyor. Niye? Çünkü onu duyurmak zorunda. Bir de şöyle bir şey var sana. Paylaşmak gerçekten. Yaptığını birisinin görmesini istiyorsun. Orada o işte ürettiğin şeyin çarpıp sana dönmesini bekliyorsun. Aynalama gibi. Bu da seni insanlaştırıyor. Yani mesela şöyle bir şey yok. Ben yapıyorum kendime. İnsan yaptığını göstermezse ya da bak bir fikir buldum, hemen sana anlatmalıyım diyoruz ya, onu yapmazsa çatlar. Çünkü sosyal bir varlık. Yani bunu yapmak durumunda. Atölyeme gelmişti. Ben Hazreti Hüseyin'in resmini yapmıştım. Hüseyin'i Kerbela, Kerbela'nın Hüseyin'i gibi bir resim. Adı ona geliyor. Dedi sen Arap mısın? Yok dedim. Bu resimler ne dedi. Dedim bu Kerbela olayını bilir misin? Bir oku. Ağlarsın yani günlerce. Bunun matemini tutuyor adamlar dedim Irak'ta falan. İşte böyle vahim bir olay olmuş falan. Ve bir dik duran adamın hikayesi bu. İşte Yezid'e karşı falan. Dedi ki niye güncel konular işlemiyorsun? Dedim hepiniz yapıyorsunuz zaten. Niye Yunus Emre işlemeyeyim? Niye Hacı Bektaş Veli işlemeyeyim? Niye Şeyh Bedrettin, Mevlana, Hazreti Hüseyin niye işlenmesin yani? O kadar böyle şeyler var ki hani bu eğitimin de belki bu anlamda onu hor mu görüyorlar? Artık zamanı geçmiş gibi mi görüyorlar? Ben onu anlayamıyorum. Mesela ben bir şeyin zamanı niye geçsin? Yeniden ele alınabilir, yeniden çağdaş değerlerle işlenebilir. Müziği yapılabilir, sineması, resmi. Ben o anlamda resmiyle bunu işleyerek biraz halk ozanlığı tarafımı, yani aslında bağlama çalmak isterdim. Gerçekten yani biraz sesim de olsaydı. Ama resme karşı yeteneğim olduğu için ben onların bu anlamda aşığıyım yani. Halk ozanıyım ne derseniz. Resimde karşılık olarak buna denk geliyorum yani. Ya da gelmek isterim.
Ben işte bu insan varlığının geçmişteki izlerini takip ediyorum. Çok aktüel konular değil de biraz daha geçmişteki mirasını düşünerek bugüne getiriyorum. Burada bir köprü olduğumu düşünüyorum açıkçası. Bir de şöyle hani mesela konuştuğumuz kelimeler bile değil mi? 1000 yıl, 2000 yıl etimolojisine gittiğin zaman geriye doğru yolculuk ediyor. Aslında bugün medeniyet dediğim şey geçmişteki miras, birikim ve bugüne gelen iz düşümleri. Dolayısıyla sanatta insanlığı böyle bir zaman içine hapsetmek değil de bütün çağlarını içine alarak değerlendiriyorum. O yüzden e, işte Anadolu erenleri işliyorum, Anadolu bilgeleri işliyorum. İşte toprakta emeği, o has ürünü, hatta sahici aşkını toprakla, kendi yurduyla, suyuyla, bağıyla, bahçesiyle bütünleştiren insanları işliyorum. Onların da izlerini taşıyorum resimlerimde. Yani burada kilise de var, cami de var, havra da var, cemevi de var. Aklınıza gelebilecek bütün inançların yaşadığı kadim topraklar. Aslında çok şanslıyız bu anlamda. İnsanın bence iki yüzü var. Çok karanlık bir yüzü var ama çok onurlu, erdemli. Bazen iyi ki bu insanlar var, dünya bunların yüzü suyu hürmetine döner deriz. Onlar bizim isnat duvarımız, sığınağımız. Anadolu'muzda da böyle çok bilge insanlar var. Yeryüzünde de var. Ama insanlığı bekleyen karanlık bir yan her zaman olmuştur. Bu herhalde insan nefsiyle ilgili bir şey. Hem stok yapıyoruz, hem biriktiriyoruz. İhtiraslarımız çok yüksek. Her şeyden tatmak istiyoruz, her şeye ulaşmak istiyoruz. Bence bazı şeylerde bunu dizginliyor. Yani empati kurmak veya şükür duygusu. Bunlar da insana işte hem bunu dinler, ahlak, etik felsefesi hem de sanat alanı insana bir paye, bir alan sunmaya çalışıyor bu anlamda. Düşünsün diye, hayatını anlamlandırsın diye. Bir eserin bütün özlük hakları sizde, telif hakları sanatçıda. Onun da zaten envanterinize işliyorsunuz. Bir yere gittiği falan yok aslında. Siz belki birisine kiralıyorsunuzdur falan öyle düşünün. Bir de bu sizi çoğaltıyor. Yani bir eserinizin başkasında olması onun yok olduğu anlamına gelmiyor ki. O varlık olarak, bir şey olarak pardon, eser olarak, sizin ürettiğiniz bir şey olarak her an aklınızda, bilgisayarınızda, hatta bazılarıyla görüşüyorsun işte, koleksiyonerlerle, arkadaş oluyorsun. Resmini, fotoğrafını atıyor. Her dakika ulaşabildiğin bir şey. Dolayısıyla yepyeni şeyler, hani onun vay git hayıflanmak yerine, en güzel eserim gitti demek yerine daha iyisini yaparım, daha güzelini yaparım diye motive edebilir. Bir kere ben şöyle, sosyal durumumuz, statümüz ne olursa olsun, insan olan bir varlık evrendeki yerini ararken hani demin dediğim gibi nasıl ıssız, ufacık bir zerrede yaşadığının farkında ya. O insana zaten ağır bir yükümlülük. Hatta insanın aklının olmasıyla bir bela diyebilirsin bir yerde. Çünkü düşünmek zorundasın, muhakeme etmek zorundasın. Evrendeki yerini bulmak zorundasın, kendini tanımak zorundasın. Bunlar aslında çok insana da nasip olmuyor herhalde dikkat ediyorsanız çevremizde. Bunu arayan insan zaten bir hümanist yelpazeye savrulur. Yani daha derin bir hayat yaşamaya başlar. Aslında hepimiz bir gerçeği arıyoruz. Hala yolculuk devam ediyor. Onu ararken başımıza gelen şey de ömür dediğimiz bütünün parçaları. Sanatta bunun içinde bir edinim ve çaba. Müthiş bir tutkuyla yapılan, hiçbir maddi karşılığı olmayan, müthiş bir her şeyden arınmış. Ben çok özel bir bölge olarak görüyorum sanat, insan hayatı için. Yani insanlığa
hayata anlam katan bir yer. Ben resmi şöyle bir zaman ayırıp yaptığım şey değil. Her an nefesimde, uykumda, sabahımda, gecemde hissettiğim bir yaşam biçimi olarak görüyorum. Meslek gibi değil de bütün düşüncelerimi, bütün varoluşumu, bütün hayata çıkışımı, haykırışımı bunun üzerinden ya da varoluşumun nedenini bunun üzerinden kodladığım için sanatı vazgeçilmez bir tutkuyla yapıyorum. İnsan kaynakları bitmez ya. Zaten şöyle ütopik düşünmeye başlarsınız bir yerde de. Size ait olmayan ararsınız. Arzu nesneleriniz zaten sonsuzdur. İnsanın böyle bir fantastik yanı da var ya. Mutlaka hem gerçekle hem gerçek olmayanla hem hayali olanla hem işte geldiği yerle bir bağ kurar. Daha sonrasında da onu harmanlayarak yepyeni alanlar açmaya çalışır kendine. Bir de bütün bunları yaparken de bir sürü resmi sorunsallığıyla ilgileniyorsun zaten. İlla böyle bir şey buldum ondan gideyim değil de onun da kendi içinde bir tıkandığı yer oluyor zaten. Hemen başka bir yere sıçratıyorsun onu. Tekrara çok düşmemek lazım o anlamda. Yeni yeni fikirlerle. Bir evrensel anlamda da zaten bütün insanlığın yaşadığı bölgeler aslında şöyle bir katı milliyetçilik değil bu. Kendi ninnisini dinlemek, başkalarına böyle kulak işte kapatmak değil. Onları da duymak istiyorsun. Hatta bazı dönemler dikkat edin böyle başka müzikler dinlersin, halkların. Abi ben onu seviyorum ama onu söyleyeyim. Yani bazı üretimden ziyade kişilerin o kadim kültürlerin anonim üretimleri var ya, kim yapmış, ne zaman üretmiş bilmiyoruz. Daha sıcak geliyor, daha samimi geliyor. Mutlaka bir şeyle doldurursun yani onun yerini. Ben çok anlaşılır resimler yapıyorum zaten. Yani şöyle, böyle bir şey de var. Hani böyle kavramsal arkasında düşünce boyutu saygım var. Ama benim gayet resimlerim anlaşılır. İşte dediğim gibi geçmişteki mirasla, Anadolu kültürüyle günümüzdeki çağdaş eğilimleri, hatta Batı eğitimini birleştiriyorum. Bunun içinde tabii ki plastik değerlere önem veriyorsun. Resmin kurgusuna, açık koyusuna, renk baskınlıklarına, renk değerlerine, açık koyu değerlerine, boşluk doluluk oranlarına. Böyle bir sürü olasılıktan oluşan bir şey resim. Aynı böyle satranç gibi. Aslında böyle de yapabilirdim, şöyle de yapabilirsin. Bu da bizim alanı böyle zevkli kılan bir şey. Hani demin konuştuk ya, ne zaman biter? Sanatçı ne zaman vicdanında onu bittiğini düşündüğü zaman, o yeri de sanatçıdan başka kimse bilemez. Sonsuz bir açılımdır o anlamda. Yani biz bu çağın ağır tanıklarıyız. Yani teknolojik olarak da çok şeye denk geldik. Ama yurdumuzda bir de böyle en dibini de görüyorsun. Yoksulluk anlamında, çelişkiler anlamında. Bazen sanatçıyı besliyor diyorlar bunlar. Ama ben şundan çok besleniyorum. Anadolu deyişlerinden, edebiyatından, Yunus Emre'den, Karacaoğlan'dan süzülüp gelen ve halkın bazen yazılı kaynak olmadan kafasında taşıdığı o sözleri böyle torunlarına bağlamayla sedirlerde, divanlarda anlattığı bir yerden geliyorum. Bunun için de kendimi şanslı hissediyorum.